Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 6, mơ̆ng glông 60 truh pơ 69. Laih amăng ƀing juăt tui Yêsu Khua, hmâo lu pô laĭ hiăp hơgĕt khăng đơi, hlơi mơ̆ dưi hmư̆ anŭn. Amăng lăm Ñu pô, Yêsu Khua thâo krăn ƀing juăt tui Ñu hiăp brŏk boh tơhnal kơ tơlơi anŭn. Ñu laĭ kơ gơñu: Tơlơi anŭn pơtơhneč gih hă? Hơnŭn tơdah gih ƀuh Pô Ană Mơnuih đĭ pơ anih Ñu pô dŏ laih hlâo, yua kah mơ̆ pơhơdip, čơđai asar ƀu hmâo yua ôh. Hiăp Kâo laĭ laih hăng ƀing gih jing yua hăng tơlơi hơdip. Samơ̆ amăng ƀing gih hmâo đa ƀu tui gưt ôh. Yua kơ mơ̆ng blung Yêsu Khua thâo krăn laih hlơi ƀing pô ƀu tui gưt kơ Ñu ôh, hăng hlơi amra jao ba Ñu. Anŭn Yêsu Khua laĭ: Yua anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, ƀu hmâo hlơi ôh dưi rai pơ Kâo, pă Ama Kâo ƀu brơi ôh kơ ñu. Mơ̆ng anŭn, lu ƀing juăt tui Yêsu Khua kơdŭn đuaĭ laih, ƀu rơbat tŏm Ñu dơ̆ng tah. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing 12: Tŏm gih dơ̆ng, gih kiăng đuaĭ mơ̆? Simôn Pơtâo laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ih hmâo hiăp tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơ gah gơmơi, gơmơi đaŏ gưt hăng thâo krăn Ih yơh Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ gơñu: Hiư̆m ƀu djơ̆ Kâo ruah mă laih ƀing gih 12 čô ôh hă? Biă dah sa čô amăng ƀing gih jing yang sat. Yêsu Khua kiăng laĭ boh tơhnal kơ Yuđa Iskariôt ană Simôn, sa čô amăng khul ƀing 12, yua kơ ñu yơh pô či jao ba Yêsu Khua. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Ơi Khua tal 21 amăng thŭn đaŏ. Yơh lơ̆m hmư̆ Yêsu Khua laĭ ƀañ pơhơdip jing čơđeh asar Kâo pô, jing drah Kâo pô. Ơ lu mơnuih anŏ ƀu thâo hmư̆ tah. Gơñu laĭ laih: Hiư̆m ñu dưi brơi kơ ta ƀơ̆ng čơđeh asar ñu pô, mơñum drah ñu pô? Hiăp hơgĕt khăng arăng đơi, ƀu thâo hmư̆ ôh. Anŭn yơh ƀing ta juăt pơmĭn tui tơlơi mơnuih ta. Biă mă ƀing Yuđayô, ƀing gơñu hơƀak kơ drah. Ƀing pơčơlŏm mơnuih. Laih tŭ tă anai Yêsu Khua laĭ ƀơ̆ng drah dơ̆ng. Ƀu dưi ôh. Anŭn yơh, sĭt yơh mơnuih ta ƀu ƀơ̆ng gŏp ta ôh, ƀu ƀơ̆ng tơdruă ôh. Yêsu Khua laĭ jing anŭn, drơi ñu pô, drah ñu pô. Či laĭ ñu pô yơh. Anŭn yơh. Ta kiăng khăp nao rai. Ta čơkă tŭ pô ta khăp. Laih dơ̆ng ta čơkă tŭ ñu, kar hăng ta ƀơ̆ng ñu yơh. Anai samơ̆ yua anŭn yơh ƀu dưi hmư̆ ôh, yua anŭn lu mơnuih lui laih Yêsu Khua. Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ, čơđeh asar ƀu hmâo yua ôh, yua kah mơ̆ pơhơdip. Hiăp Kâo jing hiăp pơhơdip hăng hiăp mơ̆ng Jua. Hiăp Jua Adai. Sĭt yơh, tơlơi anai anŭn Jăn Yêsu Khua đôč hmâo hiăp pơhơdip. Hiăp Ñu hrih pơjing laih abih rơngit lŏn anai. Ñu tŭ kơ pơhiăp hăng jing mơtam. Anŭn yơh amăng hră Pơphŭn laĭ tui anŭn. Hăng hiăp Ñu jing hiăp Jua. Jua Adai. Jua Adai kah pơhơdip. Jua Adai kah pơhluh. Yua anŭn yơh ta čơkă tŭ tui gưt kơ hiăp Yêsu Khua. Nao jơnum čơkă tŭ drơi hăng drah Yêsu Khua. Kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip hlŏng lar mơ̆ng Ama Adai brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ta dưi hmâo hiăp pơhơdip brơi kơ ƀing ta, hiăp Yêsu Khua. Kiăng kơ ta dưi hmâo hiăp Jua Adai. Tui anŭn kah tơlơi hơdip mơta ƀing ta anŭn jing djŏp djel. Ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Anŭn mơ̆n Yêsu Khua tơña ơi Simôn pơtâo, kah hăng tơña rĭm kơ ƀing ta mơ̆n. Gih đuaĭ lui Kâo mơ̆? Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta dưi laĭ glaĭ tui hăng ơi Simôn pơtâo laĭ glaĭ laih. Lui Ih, gơmơi đuaĭ tui hlơi? Sa čô jăn Ih đôč yơh hmâo hiăp pơhơdip hlŏng lar. Yua anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua anăm brơi kơ ƀing ta đuaĭ lui Yêsu Khua ôh. Đuaĭ lui Yêsu Khua, ta kiaŏ tui hlơi? Tŭ tă anai ta tơña glaĭ ta pô, ta glăk kiaŏ tui hlơi? Ta kiaŏ tui pô anŭn, ƀôdah mơnơ̆ng anŭn. Ñu pơhơdip brơi kơ ƀing ta mơ̆, ƀôdah ñu pơrăm ta rĭm hrơi? Ta kiaŏ tui pô anŭn, ƀôdah mơnơ̆ng anŭn. Ñu brơi kơ ƀing ta hmâo Jua Adai mơ̆? Hmâo hiăp pơhơdip hlŏng lar mơ̆? Ƀôdah leng kơ hiăp pơrăm pơrai ta? Hiăp Yêsu Khua kah hmâo hiăp tơlơi sĭt. Anŭn kah, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta đaŏ gưt kơ Ñu tui anŭn. Kiăng kơ ta dưi jing ană Ama Adai. Tơl ta anai anŭn, tui hăng đưm hlâo, ăt hmâo lu mơnuih ƀu tui gưt ôh. Wơ̆t ƀing ta tui laih Yêsu Khua, biă dah ta ƀu kiăng ôh kơ tơlơi Ñu pơpha brơi kơ ƀing ta. Ta ƀu kiăng ôh čơkă tŭ drơi hăng drah Ñu. Ta ƀu kiăng ôh čơkă tŭ Ñu pô. Ta pơmĭn, ăt dŏ pơmĭn tui akŏ glô amăng tơngia mơnuih ta đôč. Ta aka ƀu pơmĭn tui Yêsu Khua ôh, tui Ama Adai, tui Jua Adai ôh. Yua anŭn yơh, kiăng kơ pơkra tơlơi anŭn. Nao bĕ ta. Lơ̆m ta hmâo, ƀôdah ta ruah mă nao jơnum hơduah bơni amăng drơi drah Yêsu Khua hlâo hloh kơ djŏp mơta. Anŭn yơh, bruă anŭn jing bruă pơjing tŭm mơtĕk djŏp djel tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdah aka ƀu hmâo tơlơi anŭn, ta anăm pơmĭn ôh ta hơdip. Tui anŭn lah. Anŭn yơh, anŭn yơh, anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Hrơi ta Khua tal 21 thŭn anai, 2018. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.